erietariane Wilson Omenge. Tutigane nayo mwancho muri gito kase family yo kiri babire bakuburia abamete na kwiga basamari benkore ngiye gwesokya iri kwena na obokonyi ase familia ya Oyomo asamarieta Douglas Sawe bagukwana n'abariki bamwana majya nigo babire bagukwana na kwene kinga ndiko Oyomo abrika gosira ase nkindu asike kigetambe na bige mochari gose hospital bill ko babosyo kiriko ikirabonega babire bagukwana na kwene kinga nigo bya bogokonya pobwente kubikwa iri kwene kinga inkeyo ya Douglas Sawe yabrige kwenyolera obokonyi korwa ase ekenyoro kyanyapara inyeke konyara ko bakegotoka nyamecheo ewodi area ya ibeno ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii kenyoro nyameche anyapara inye oyo sireto kurukumalita busibuli mukamumuro ito ukamumuronerende amatoria abasamaria abayiha abanyara ko bagweswani gati umechando mbwata ubulemeru mbwata obunene ono nemechando nanyore baka yekerega umurwire nabwate kurukumata busibuli ruwalire kegetambe kuru 2016 uruwalire abantu bekenyoro batemire na basani batemire sana bamutemire kuru 2016 2018 umwana onde agasira badaruwarite abanyakenyoro bakambwatisi n'abasani akindajeti kubwana orera mwana ke agasirite ngabanganya kumurwari nerebuwe kamanya na 2022 kagendera na ruwarite timbwati kende cyose kingokora gasiyane ngokora ne kondi Douglas morugo yo nyade ko bakurora samatukara mango temera sakonyara wekera buno morugo yo ekiro ko bagagusira otemire goronanse bakebya bwate byonse oni ryokorire tabwati kende morugo yo asira mutigara abana barabake egereri yanda riri nene korengana amona Sawe ne amate iyo niko bakonyara ko bakwerera enka iyo nigibwate oburemirwa obonene naboigo abana banyariko bagotigwa niko bare abakemono egento kyanyariko bagekoba omuchando omonene bwoko arigania amatanga yoko moeni nyagusira oyore omoruge oye bono bulemeru mbura nonyanya gitari go tuatema tusababo konyinga kese ngenja rwarira matuka mange umugakanyana ne konda agokora ya siringi 200 rogeri ituko nyumba ne muganyete ne gitari ne mutaiti bono rende tukaranga kio twalru bulemeru gaki abasana bairi tokonya batokonya besange tumuikirinya gitari bono rende asobwenge nonya na abachukura aba baitumba bwati nonya ne burangeti bakwibisi mana twachete nyumba yakora mu mwana nturi kwenda raisi lakini bona mangana ya nagerete tugaswa tukamanya konyora abana bakurara anse naganekiru burangeti bakwibisi mana twachete nyumba yakora mu mwana nturi kwenda raisi lakini bona mangana ya nagerete tugaswa tukamanya konyora abana bakurara anse naganekiru naboigo epire ya nyagitari naboigo mungwano yoiga una mukaya sira nabetega gusaba abantu besa korusiko abwata madeni ara manene ayo tutamaetina njira kyara kunya akana bono niko banyariko bakuburia okuburia guchi ase musamari onde bwensi ubwate omoyo bogokonya anne mono abarai bari bakunyara ko bakuburia chikura banyariko bagweswani gati erindi banyariko bakubarusiria omosigo oyo murayonde bwensi akyura igumlinganeri atosira asengenjo obokongu tobwata gaki bono na totema ntutweke kenyure kento kunyara ekogera omusubati okanyantura mwakanira abana nabake oroje ntoko jakogenda ekonda bono iga tobutete toganeti tokonyora obokonyi toeni omusubati we reiga enke buna munyerigereti tobwati kende enke nige bwatu bulemerwa obonene bakepiri ya nyagitari titoroje stogoja kunyara na totema titokunyara nandi mwise koligereriga iga enke nige bwatu bulemeru nonya so abantu bakubeka nonye getija muroje dikeyo obulemeru borani go borobonene bakanonye ipiri nyagitari bakanonye ng'ombe nturaru ngo twari gusaba abesimi bondi bwensi ure igwekerereke geito anyare gotokonya ekerara tokonya na intuntu ake ngambi ya mana asinya sai nare kuboria naigwa umugambi okengo nyambane ngokonyara abantu chinse mugweta gweta otemira okonya abandi kwira abandi chisukuru nabo igo
n'emichango mbalimbali ngo bari gagusira abantu ngosaba obokonyi omogambi osore bande bonsi bale chinsemo inye esi bale gaki munande gatimbwati kende munande ge nyombe yane monyeligereri mugambi gaki oboremeri mbure nyomba nore timbwati kende ora abana bagutumeka una nore mwanyore tobokongu bakambi nategete gaki monkonye esi murandonsi abana abanyore kende gyonsi kibagutumeka bire gaki bona munande ge ndorera mabira munande ganchandikete gaki ismur na Inkurpoteria emesa ya mangana maya kuru ase ebunge area ya Nyaribari chache kutoka county ya Kisii. Area neni gonkuru kwa Hesbon Wosire. Tusikibosio mwancho muligire to kwambuke yemase mono bono koso gwikase koso kwa Hesbon Wosire. Tusikibosio mwancho muligire to kwambuke yemase mono